Današnju emisiju posvećujemo jednom od najvećih bubnjara svih vremena, Ringu Starru, koji danas slavi 80. rođendan. I think it's a camera. I've seen him around. Hello? Do you mean they're watching now? Yeah. The people that... Mr. Starr, the viewers are watching you. The viewers are watching you now. Hey! Mother! Oh! Ringo je rođen kao Richard Starkey 7. srpnja prije točno 80 godina u Liverpoolu. Njegova glazbena priča započela je u tinejdžerskim danima, kako to i inače biva, kada je otkrio skiffle glazbu koja je u 1950-ima preplavila Liverpool. Ringo se pridružio bendu Eddieja Milesa, koji je kasnije promijenio ime u Eddie Clayton and the Clayton Squares. A 1959. pridružio se bendu Raving Texans, bendu lokalnog pjevača Rorya Storma. Upravo je u to vrijeme sviranja s liverpoolskim bendovima dobio nadimak Ringo Starr. Ime zbog prstenja koje je nosio, a prezime zbog svojih solo dionica koje je Ringo svirao preko volje, no koje su bile nazivane Star Time. Ringo je upoznao Beatlese u Hamburgu u listopadu 1960. U to je vrijeme nastupao s Roryjem Stormom i Hurricanesima, no nekoliko je puta mijenjao Pete Besta kada ovaj nije bio u mogućnosti svirati. Tada je među britanskim bendovima u Hamburgu postojala neka vrsta solidarnosti, tako da su Beatlesi Ringa jako dobro upoznali. Kada je George Martin zahtijevao da Best bude zamijenjen u ljeto 1962. Beatlesi su inzistirali da ga zamijeni upravo Ringo, jer su tvrdili da je on najbolji bubnjar za njih. Ova je odluka bila kontroverzna među fanovima koji nisu htjeli da Pete ode iz Beatlesa. Znali su skandirati Pete forever, Ringo never u popularnom Cavern klubu, nakon čega bi izbile tuče. No Ringo nije svirao bubnjeve na pjesmi Love Me Do, koja je bila njihov prvi singl. George Martin doveo je bubnjara Andyja Whitea, dok je Ringo svirao tamburin na Love Me Do, a marakas na pjesmi P.S. I Love You. Nakon toga Ringo je svirao bubnjeve na svim albumima. Ringo Starr etablirao se kao rocksteady bubnjar, čiji su otvoreni hi-hat i bas bubanj pomogli energizirati taj specifični Beatles zvuk. Bio je pouzdan glazbenik koji je tijekom svoje karijere u Beatlesima na snimanjima pogriješio tek nekoliko puta. Svoj je distinktivni zvuk stvorio tako što je bio ljevoruk, a svirao je na bubnjevima namještenim za dešnjake. Primjeri toga mogu se naći u pjesmama poput A Day in the Life, Hey Jude i Rain, koje Ringo smatra svojim najboljim uracima. Okay, I used to get put down in the press a lot for my silly fills, as we like to call them. And that mainly came about because I'm a left-handed, right-handed drummer. That means I'm left-handed, but the kit's set up for a right-handed drummer. So if I come off the hi-hat and the snare, if I'm doing something like this, any ordinary drummer would come off with the right hand, so he'd go. See, I can't do it to this day. So if I want to come off, I have to come off with the left hand, which means I have to miss a minuscule of a beat somewhere, so go. Back into it. So that's how that came about, because I just can't play right-handed. Like, I can go around the kit from the floor tom to the top toms, which are on the bass drum, easy. But I can't go the other way because the left hand has to keep coming in underneath the right one. So it would sound something like this. Which is very awkward for me because it's like crossing your hands playing the piano or something. I don't know, but I have to fetch the left stick under the right stick to get to the right tom-tom, if you can figure this out, folks, before I then hit with the right hand. So then my style turned into the so-called funny fills, because it would be... I hope that's a major demonstration of my drum work. That's something I like about your drumming, because it's got heart, it's got soul. Sure. I once worked with a contemporary group where the drummer, who shall we name this, used to work out his drum patterns in advance.
And he, not only that, but he also worked on his computer with a Linn drum machine so that he could reproduce virtual drums that was exactly what he was going to do. Sure. Worse still, he would put on headphones and listen to that while he was playing. Yeah. And it was so mechanical. I've said to him, I'm going to take your headphones away from you. He said, oh, please don't do that. Please. And he couldn't play without them. Yeah. I actually looked at the side of his face to see if there were hinges. You know. Sure. Yeah. Well, you know, I don't understand that playing, that mechanical worked out way, because I've always felt that, yeah, we can all play the patterns, you know, whatever that is. But the fill is the only chance the drummer has to give his art. Yeah. That is his art. You flow with the music. 1983. britanski komičar Jasper Carrott dao je svoj doprinos legendi Beatlesa kada je ispričao šalu koja se prepričava i dan danas. A ide ovako. Ringo nije najbolji bubnjar na svijetu. Nije čak niti najbolji bubnjar u Beatlesima. Ove su dvije rečenice odjeknule do te mjere da se neko vrijeme smatralo da ih je izgovorio sam John Lennon. Međutim, to je opovrgnuo stručnjak za Beatlese Mark Levison, no ova pogreška puno nam toga može reći o percepciji javnosti o Ringu. Ne glazbenika kojem se posrećilo, samo putniku uz 3 glazbena genija. Ovo je naravno totalna glupost, jer Ringo ne samo da je bio najsmiješniji Beatle, život i duša tih ranih konferencija za novinare. Ringo, do you have any political affiliations at all? No, he doesn't smoke. I don't even smoke. For the name Beatles, and what does it really mean? John thought of the name Beatles, and he'll tell you about it now. Is Ringo your real name, or is it a nickname? It's a nickname. What's your real name? Richard. Richard. How did the Ringo come about? Because I wear 4 rings. Wow. Fair enough. Yes. Quick. Let me ask you quickly. If you've got... I'm not called Ringo. No, I can see that. I hope the camera can. It's called Hando. I'll ask a question. Would you be quiet first? Question. Could you please sing something? No! Sorry. Next question. Come back. Clap out. Hey, Murray. Is that a question? What do you think of the comment that you're nothing but a bunch of British Elvis Presley? Oh, it's not true. It's not true. On je bio najbolji bubnjar u Beatlesima i bio je najbolji bubnjar za Beatlese. Ovo je vitalna razlika koju treba razumjeti. Možda njegovi udarci nisu imali jezivu tehničku jasnoću Johna Bonhama iz Led Zeppelina ili fenomenalnu preciznost bubnjara James Browna, Clyda Stubblefielda. No ono što jest imao, bilo je savršeno za Beatlese. Bonham bi tu bio previše uglađen, a Stubblefield prečvrst. Većina bubnjara to prepoznaje. Kada su Davea Grohla pitali što definira najboljeg bubnjara na svijetu, ovako im je odgovorio. Define the best drummer in the world. Is it someone that's technically proficient, or is it someone that sits in the song with their own feel? Ringo was the king of feel. To znači da su mnogi Ringovi najbolji nastupi prošli nezapaženo. Ti ritmovi dizajnirani su da poboljšaju pjesmu, a ne da pokažu sposobnosti bubnjara. Uzmimo za primjer pjesmu She Loves You. Ringov kratki uvodni tom roll zapravo je mala doza adrenalina koja postane srce pjesme. Prikaz je to tinejdžerske manije u obliku zvuka i jedan od najvažnijih drum rollsa u povijesti glazbe i glazbenih zapisa. U pjesmi Can't Buy Me Love, Ringovo bubnjanje je iskonska sila koja pokreće hormonsku energiju pjesme. Tu su primjerice njegov bičasti snare i bombastičan floor tom umotani u bubnjarski potpis koji zvuči kao 5 bubnjara odjednom.
private property. Sorry we aren't your field, mister. Ovdje njegovo bubnjanje nije komplicirano, ali kao što možemo svjedočiti u brojnim live verzijama pjesme, ono je smrtonosno točno. Niti jedna nota nije van svog mjesta, što opovrgava izjavu Johna Lennona koju je dao za američki Playboy 1980. kada je rekao da Ringo tehnički nije bio dobar kao bubnjar. Druga kritika koja se često upućuje Ringu je ta da nije bio kreativni bog poput ostalih Beatlesa. Nije pisao pjesme, niti je bio studijski genij poput producenta Georgea Martina, koji je pomogao oblikovati Lennonove, McCartneyjeve i Harrisonove melodije u nešto spektakularno. Još jednom jedna velika glupost. Pjesma Octopus's Garden možda neće uvesti Ringa u dvoranu slave kao tekstopisca, no njegovo je bubnjanje pomoglo oblikovanju bezbrojnih klasika Beatlesa, donoseći im osobnost kao i život. Razmislite o pjesmi Tomorrow Never Knows, jednoj od najutjecajnijih pjesama Beatlesa. Kako bi ona zvučala bez Ringovog prekrasno ošamućenog ritma, njegovog neočekivanog trzaja na sneru, koji naglašava osjećaj psihodeličke diskombobulacije? Kakav bi osjećaj imala pjesma Strawberry Fields Forever bez Ringovih fantastično istočnih popunjavanja na tomovima koji slušatelja povlače u Lennonovu nostalgiju? Neki smatraju da je Ringo Starr grozan bubnjar jer ne svira solo dionice. No tko, osim drugih bubnjara, zaista uživa u bubnjarskoj solo dionici? Ringo je to znao i godinama odolijevao svim pokušajima natjeravanja da ih svira, pokleknuši jedino na 15-sekundnoj pauzi u pjesmi The End s albuma Abbey Road. Nije blistavo niti teško, ali ima podcijenjen funky šarm, tako da kada se pojavila 20 godina kasnije u pjesmi Beastie Boysa The Sounds of Science bilo je teško sakriti osmijeh. U stvari The Sounds of Science posudio je i Ringov snažni bubnjarski ritam s albuma Sgt. Pepper, što samo pokazuje koliko bi funky Ringovi bubnjevi mogli biti kada bi se rekontekstualizirali. That's right, my name's Yao. Constantly on, the fountain youth, not Robotron. Peace is the word I've heard before, so move up on the dance floor. I'm gonna die one day, cause I'm going and going this way. Not like a roach or a pizza toe. I'm going out first class, I'm going out coach. Rock my Adidas, never rock Fila. Jedan od producenata koji je to dobro razumio bio je Danger Mouse, koji je 2004. godine izdao Grey album, spoj Jay-Zevog Black albuma i Beatlesovog The Beatles, i stvorio nešto zaista divno. Ringovi break beatovi ključni su alat za pokretačku snagu albuma, bez obzira na to što su bili usitnjeni zbog njihove jedinstvenosti ili korišteni izravno zbog svojeg funky zvuka. If you having girl problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems, but a bitch ain't one. I got the rap patrol on the Gat patrol. Foes that want to make sure my casket's closed. Rap critics to say he's money cash holes. I'm from the hood, stupid, what type of facts are those? If you grew up with hoes in your zapper toes, you celebrate the minute you was having dough. I'm like, fuck critics, you can kiss my whole asshole. If you don't like my lyrics, you can press fast forward. Got beef with radio if I don't play they show. They don't play my hits, well I don't give a shit. So, rap mags try and use my black ass so advertisers can give them more cash for ads. Fuckers, I don't know what you take me as, so understand the intelligence that Jay-Z has. I'm from rags, the richest niggas, I ain't dumb. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Hit me! 99 problems, but a bitch ain't one. If you having girl problems, I feel bad for you, son. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Grupa The Chemical Brothers također je posudila oblik bita pjesme Tomorrow Never Knows za svoje pjesme Setting Sun i Let Forever Be, dok je Jay Dilla samplirao Ringovu solo pjesmu a cappella iz 1974. Ostale Ringove solo pjesme koje dokazuju da funk nije završio kada su se Beatlesi raspali su sjajna glam funk pjesma Back Off Boogaloo, neodoljiva disco pjesma Oh My i vrtoglavo perkusijska E Don't Come Easy, koju podržava apsolutno fantastična melodija.
No iako je dugo vremena bio takozvani butt of the joke, slavno flegmatičnog Ringa Starra nikada to nije previše zabrinjavalo. Podcjenjujte ga na vlastiti rizik, jer ako nemate Ringa Starra imate samo 3/4 Beatlesa, a to nije nimalo smiješno. Najdraži Ringo, sretan ti 80. rođendan. Peace and love.